Taakku illuatungaani. Nummer 4. Watch out! Kalaallit soqutaa. Nokkigaa. Ja. Awesome. Thank you. Aamma kantortuupput, nikuupput. Marked a location. Aa, taakka. Makeerikkani. Watch out! Taakka. Pissittoortungaana. Qaammaavoq. Sumi? Qaqaqi. Qaammaani. Watch out! Ikaarpoq immaqa. Qassiup maani. Isaatikiarpaa. Uani. Watch out! Ila naamik. Ikeerami ila. Nummer 4. Help! Aana. Sumiittooruna. Toqunnagu. Ai, makeerikkani taakani noqqaaraluarpata taava. Yes. Makeerinngitsoorigaani. Immaqa, ai. Marked a location. Toquffimaki. Help! Ila. Kalaalikas. Tassa qamagamik igalaaniikkunarpoq. Aajuna. Marked a location. Takusimagaluarpoq. Taava kalaallit nokkersimissagaluarpoq. Thank you. Ikuallariarniarnermigut. Inissuaqqatigalugu. Maaniittoqareersimakkut. Awesome. Awesome. Ajuku uummarsitsaat. I got supplies. I got supplies. Tamakkerpisigit. Aja, tamakku. Kruuse. Uani taasseriarpaa. Sumi tammaska iltuk. Pissilereeqaanga. Qaaniaritsi. Mississaanilluusanitsigoq. Paanaga. Suut tungaanukassaarnerput. Tre gange i rad. Iluatsinnaagaluassusi. I got supplies. Ani. Kalaalermik teriataavang. Piniartoq. Kiitiguniorpa. Aatama. Uanga. Tigujuk. Sissi. Tappik makeeqqava. Ui, karsiumittoq. Nummer et tungaanuka, ha? Imaluunniit suut tungaanut. Ornissusi. Aa, akera, akera, ujaqqani. Sumi. Taakka. Marked a location. Maannalaani. Taakku ungasiat, sinaani. Aikkuama. Kaunga sinaani. Rutsiluusuppunga kisi. Spillerujuulerpit. Tamakku. Una, ukua beton takulaarami. Marked a vehicle. M4 patroner. Taava sinaappoq paliuttartoq aamma toqutaanni. Ai, uanga. Ish. Hakkaatipparpaa. Awesome. Joo, joo. Awesome. Enemies ahead! Biili. Nuka. Yep. I got supplies. Nassaarama. Tassa nassaarama iginnarama. Itse aqagu inuleqaaq. Tuu aqagu inuleqaaq. Awesome. Aperuak. Help! Aajukku. Illoqarfimmi immaqa upissuuvoq. Ilannguaq nipaqarunanngilatigut. Help! Help! Ala, asmana do. Tuisi. Apissikkaluanngilaq. Qamippu. Thank you. Aamma allat apuutit ungasilaarput. Thank you. Help! Knockilerpoq. Knockilerpoq. Help! Ja. Watch out! Awesome. Help! Ii, aqqusimavunga. Haiku. Fire. Watch out! Aana. Haiku. Thank you. Help! Awesome. Idee. Iluani. Immaqa taakku. Ja.